Shukar të marrë ratë më nga dhe sen, me dikut një më nga ratë më nga jo bështar, vaktja e te të marrë legërët në simbati, baro kozëm që vajë gjithë të mendem se ko apetok në nëri, sa so vakeraj dhe ka kiraj ekspors kë emisja ko bështar vaktja, ko aso i të një në që vakerdi Romano Sport Magazini, ko aso në që i si jam e butë sportiste atë rosa të vakera o sportso i të në aktivno kina sa vashu turizërim ki Republika Makedonia, ko aso a ka e rata të një kohola gjarë në stujmi ili në gardi pushkar e në vea, ko aso ka kera lafina që i bashi o futsal, o mal futbol, ko a prekhume në që kërgjemi një save emisije me Amalia e Salijaja, ko aso bja singjem të mi në që jari kratko, ama slatko, valda sa o kohola kemi në sushungje, dhe ka se njëri bujt po shukar, jasno, në në suske suske në kere la pedafi, a e rati si ma mana gostina, ko asoj të një manushe në shikina se vëshu turizare bare anavea, a te o kera të një tikne ko vërshajm, ko asoj të një cenime ko sport kina se vëshu turizare, ko asoj të një te o kera bujt shukar futbalera. O luata në prvo të rëmli desno strana, ka në vinavle, o luata në o Fernando, o Fernando shukarate, mësarsit. Дуито та на Огуркане, о Санчес, по Шукара Вакердо, Шукара Дуркане, Сасим Ту. Шукара, Шукара Сим, мое састе со Кимиан. О Састу да со Алян. И трито та на Омири, Кристиан Роналдо Омири, Шукара Тим Сасим Ту. Шукара Сим, Шукара Мопра. Ове састе со по Кимиан, пак им са те огостунят мене, супер. Тоа е састоту да со Алян. Аки ја мангле да е седми дикут, не е наче мангле керам ги пуше лафи, а кај рата, а кај мле шукаре омален сар, со и тоа не е наче пошка, тоа кера пенджарот не е ко мал многомет, кога со джанина ле бут, джанитар на се лошу туризари, таре Европа, исто ги артаро Балкани, наче тоа кера нормал, таре Македонија Абрил, кога со не само дело, кратко дело, ќе ги наче исто ки Србија, да кога со ко Vrajlja dar i lecë, kua së në që o justo Burkani taj Almiri, kua së me da sujmë si në delo të radoa, kjo gjemë në që e këtik në delo, kua së gjane e së o ma futbol futës, ala dar i gajma këtë edhe ki Makedonia, o doleski këram një pu ishe lafi, e më doa poro ka buqeo në që e Almire vashi o futës, Almiri. Tu dike pu ishe i mistra dhe ka pratine o ma logumet ki Republika Makedonia, дека са со функционирате во кирово фудбалики втора лига, ем прва лига во фудбал, пошто трета лига, но не четврта лига, са со исико баро фудбали. Со мислење тут дали шај, а мен Ромада так ми чинјаме кога са подел. Па, о како ти сумсне ќе ми си стова ќе дум, и си амен сила, и си амен можност, а мен да те присутствуваме на те чела и со напревари на мен ке втора лига, па ти попушнате пак и прва. А ми се нада каква плани со Кергемле, ми се нада со шутка ше джанала, дека ако спенала ме ге, ем на Динама дека од 24 вакти дека помоѓирам да ме ту спена кака. Ме па кјава дека, а кава на чи со Керел, со Керел Алесарни, ем са околе исто со Магена на чи опраля, мала, те помоѓирам на мен, дали Акатар и Македонија, дали тар населва шуто Ризари, дали таро Скопје, дали Авриал, значи таро Балкани, тари Европа, кола, со са со Магена на чи шај, преку бишуштар вактија дженерира значи и страна о сајт кога со джала каде тано Салие Панда Мария Мала шај контактирани на Ленцарен за да те поможиме на кога кој со Мангела нормален кога кој со и сварно баши о спот кога со Мангела Буркан сумесниот тоа кога прајемо клуби дали о клуби значи со кога правале дали си имаме кадар таро играчија кога со шај пример ако набуд пример ќе дае втора лига джаја понудува. Мисна ке шутка си доста јака врна фудбалере. Мисна дека ке шутка таме о најака чаве со шај. Аке по моје размислување, ја ке беше ске, аке на штикуе, ама туј беа што ги нем дали, мисна 100% дека каква ке прва лига, кога на бут успеке романи чаве ги рома шутка. Фернандо, дали бут шукаре ковол пример тоа кера машкарот тумен со сиен тумен нормално потребни фудбалера кова, дали кој ќе повари мотивација пример тоа кера са рекламано клуби со кој ко фудбал, дали тут поише мотивен воља кадо тут туте трудине тут тоа кера романе бојаки или романе дресески ке од куравете ќе воле. Фернандо, мама, мене каде се хилеа ко парк и сиен воле. Мама, мама, кој хилеа ех турнири. Хилеа воле не палим, кој каван нешто тежа тоа наше бушкар кол, ама се зави се на пример, таро хади финансиско, тоа цело пелек со сима каде ми нали, ти дами не голема шкарамен, тара ти поможи нам. Одмек, со мислеа додека ако си немен финанси баш е кава клуби,
ако веќе добинеа поддршка на тоа оператор околу сојта на лица бизнесмени или соја маре праља маре брачети маре каки мала сојта на тарострство сојта на Република Македонија терна се во шутори за тароскопие со соделен ко Балкани ако поможи ние беше кергема кога клуби дали ту мислиа пример паке тоа кера кет коламе на лав финанси пример више уламе на лав пример тоа кера пан деш или козов треволам ги 10.000 евра за да те стартуна на чиса, тоа ме опрема, тоа ме футбаля, тоа ме на чиса, са сутрела комплет. Су мислиња ту дали Бутшукар кол само тари населва шутори за ли тој рамен чаве или тева кера Авриал на тари шутка? Па дек си ба, шужо прашање пучтан, ме би согласи нама те авентари Махала, Таро Маджари, Таро Гьорче да не саве чаве, чоске мангарите кера Романо клуби тол, то вен са Рома. Ама ти ќе даа тари цело романи попула за начи дјавен, кој со кај треба те ќе роди, мисли, на кој кол јак ја, значи те ао те ќе даа. Кој шо жи дејате, ао некој таро маѓари, таро Гьорче, оздо Кујан или некој талент ја чави, си, на е потреба ка наме само тари шутка, ја ќе даа ми наме тари шутка, ја ќе ласам. Те ао некој дура од дана, таа финоко. Е, ми се сао кола со одихенове мангле да и седми. Дикот некој би штар вактија. Шајте ден ту маре коментара, ема ла коментара на чи стоа гјар, ако тани ко можно ште вакера на чи агатари и режија, шајте дела ми на чи кова мара ово кадар. За да те чити на Аменда Ленгоро мислене, пошто Амена кела емисија са со Кереја Мангаја на Читумен за Пределинален, кова со Тумен, кова са со Дикераме Котикне и Крајна, Тумен со мисленена, Тумар идеја, шај денала Аменге, ема кај емисија нормално кердитан и саарине заедничко, те шај е најакава најбаро успех со Итано Марон, најбаро суно. Сосија го керала пе више лафи, ме пак јава дека бурка, ако си нема више условија, ако си нема ни грачија, а ќе веќе скоро и сала ќе насе во шуторизари Керелапе, дека од септември више ка починопе или од октомври јарте такмичнопе ки втора лига, а мен додека ќе дингем, а додека ќе деја, односно Алла паре, ако више ќе дингем Алла паре, ми мислам дека ако набутаро дуи илјаде джене коламе на Република. Со мисли на потвор? Па, мислам дека дуи илјаде как ќе да, со скеко турнири обично кога Керлапе и си публика шај тоа кера 1000 жени 2000 жени. Аѓа. Ова на пари кога кела ки са некој таро љубов те дикол тут на пример ја Мире Фернандо ја панда ни се вера романе чал ќе кажа пуни капер на пеко колка дикол ка бодрино е роме. Аѓа. Фернандо, дали ту пример памтинијата во кера претходно турнира со Шинеки насел во Шуторизер? Не памтинам. И сар си имам чувство, пример тоа кера, а геар обште, а вријал со дикшајато кера, па не мандре тове дело тара да. Чувство тано бушукар, значи од ова тано бари волята кере, сав, значи бушукар, шала на дневни ка колу па нам буд пошукар, па кола мари сала, па кола мару клуби, кола ме воля па нам пошукар, а мене аргументи представена, тара те джа да е дишал. Значи магија тоа кера, ко је ка зелено светло, те си кава начи амари популација романи дека Аменда вредине ако мал многумет или ко јавер начин дека Аменда жене оспорсу значилен дека Аменда ше уживи неја ко дова. Јер? Ова е тано факт. Мануш граджо кога дичела романи чаво мрендил на кокиле. Ова е тано факт. Амари рома кате о чаве буджен на футболе. Значи буд. Кате тано значи дарба тано. Ки шутка футболевски тани дарба. Само мора финансово за да ту спене ко дова. Дизо финансија на шето успе нешто. Ту соби се по твоје, ка ке са со дикенамен управља ко буштар вактија, пошто веќе ја кајата ни трито штарто емисија, ако вас укерла пела пиви баш и о фуцал, о мал фугла соби се по твоје, ка поможе на мен, соби се. Она динема ми шалдра ка поможе на мен, ола дикена коркури, значи амин ќела ја теко парко, потру динема тоа било нешто, значи од оваја тамо факти дека ола дикена, а мен дама гај нешто, веда нешто нормално, ола турата динамин волја за да повеќе ме текела годова. Шала на динамин кака поможе на сајам. Омир, ме пак јава додека ако исијаме на кава успех, ако успенје ми мислава дека са ишала коле да влеске на веја, дека ако воламе на буд побаро мотив, емамен са играча пример, односто тумен текери на Андреко Терен, со ова креда о Фернанди Стобуркане на кој турнери дена тумаро побаро моти покоа, напалема ака те, која кола Андреј 1000-2000 република побаро моти го, јан? Нормално. Цар мисле, ки ја даја атмосфера, помекет кој е на Андреј 2000-3000 джене, со схемен джене, не ли секоја ще бодринаме на Маре Давуля, Маре Согле, Маре Коа, цар чувство кој тук е, значи, цар јек играчи? Одамна кова на Сучингапе ги шутка,
Не памти на потидно ќе сум снеку напредок ќе таа вас не дедика, а два случаи до напред си не да уиля ова публика. А мали ше дес без дешупан без ме на дечун панда два ги шутка. А два ти рано пе во време бушу карково. Сари неги. Примерно класо е попуре да потерне да потикне да сари некој еден, ја сабота кај та венем те дичене те навине. Свати не. И ми се дека сари не кој со шу не на кеја мисла, сари не вакет нама ги дека бушу жи мисла. Дека ако успе инака, али амино рома. Само бу замисленала, ме кава ке да панде пути, значи, кава треба да ке да поише финансиско пари. Осалија потрудинала пе, скоро највише, значи, те форсирала ке абути, за да тава одже к успех. Ке ги ме салија лафиде, кој ише шунѓа пе, и се имам сенца Тари Ковачка Федерација на Македонија, па ке гиреске дека шајте пријавинала екипа, дознајани се буќа, ов, кога керен ке мислам, шакава ке дадла буќа. Саве. Па би требало сукетено. Дали додека веќе те вакира нели успее некоја каја бути и си јамен перспектива, значи джај Англија кале буќе, дали пример кој вол Бутшу Карем шужи идеја, пошто не дадам дали околе емисија пратинген со Кегине Салија Лафи, дали Бутшу Кар колнач со кој ни грачи ја платиме? Па дек си бада, два кол плюс е повише мотивација е чавенки. Кол плюс. Со сте пример, а мен би ќе без опареда. Со сте моментално джавеја ги праменде, ги те пријавено по клубите регистрина, мен, значи требала ми ги спроско према, тренерке, дресија, футбаля, са. Би требала те ќе сезона, аѓар, за да тава упраменде, па после тара која сезона, каски со кај требало помоќ, те ди челпе те поможи, но мој мислен е тама дол. Пример, не каски не требала помоќ, а дала 100 евра комеска, ама не каски кај требало. Со сте некој керала бути, па ке клотаре бути, порано, па кавал, Сати неа. А два тумека дикен, тумека керен кај се сутребола. Ме помирам дикен. Добро, ме би става дека Буркан додека више аке регистри на лапео клуби, кер лапео клуби, починувало клубите так ми чинов пекова. Нели, бут тогаш ка размисли, значи, ек професионално футболери дека веќе си јан, ке каја држава, ем тарја каја втора лига, ше джава писто за репутација на Македонија. Јар? Тоа е нормално, више кога формири неја футсал, ми мисли на ова, са своја кана кала, мати наброј навлин кога навога, джи е брус, брус, окей на футсал, за репутација на Македонија, значи треба тоа е дело, тара да футсал, па да те дорисете и кинету, те джате кили, ки репутација, иначе би за футсал ту на 40 кили ленс. Значи, ќе морао амало мухи. Почело, значи, царагате со четинава ковор, значи, требала примерите вакера пар, баше кава. Баше кава, ме, значи, е ка минимална проценка со керген, за да те регистрира, значи, клуби, за да те оголаме, значи, опрема, тоа ламе футбалја, дресија, значи, мајце, требала ми ге бут условија, значи, најареса, минимално, од почеток, требала ми ге најареса, скоро до 1000 евра. До Касус ке влад 10.000 евриа, ка оболаман ги е, значи, е ка дламен ек побари мотивација, кога со Амен, значи, сар организатора, акава, значи, со Кереали, ко Биштар Ватија, со презентиринеја са акава, значи, оболамен побари мотивација, теше влад чаве, значи, со каме го треникија, паре минимално трени са од динари, ем пало од ова, значи, те джалда кере со се задоволство, ем побари волја, значи, тоа леко од ова. Фернандо, со мислеја ту те вакера, веќе кава клуби више функционирала, значи, више джала да леко ова, ме пак ева дека ка на не више те келеја да ома футбол ко бетони, ко кова више кара чуја, значи, са река клибути од ова, или? А тоа факти, тоа е нормално. Значи, кажа, не дека тоа ја тарам ше ти бути, отварија пари, кова, Значи, нормално, ба там више келеа тимско. Аха, само клуби магината кере, значи, ке му кеске, па не пути баро поздрав джолесте. Значи, а мене е клуби, мангајате кера, кога се нав тека на мухи, а мене мангаја, значи, е клуби те кера, кога со ка керале мал футбол. А да мал футбол, значи, со кол, кого, значи, кола на фуца. Пошто да фуцата на вакердо, или пошукар тоот ке тој обесинатке пошкар тоа ќе посватливо, а два таму исто ко цело свето, значи професионално кога се овој кинелапе, значи мал фудбал. Кога два мал фудбал, а мен шај значи кере, чаве, тоа во за ориентација на Македонија шај да тали исто дека не, ем кога со шај, сар со ја прескал мири, мена помтинава
може и деш, дешупан беш, пало два, амаре повторно сурля, амаре повторно коласато. Агент. Спортски поздрав, джи Тумени. Гюлхан. Поздрав. Фин, баро поздрав, джи Олесте, амаре Амалесте. Баро поздрав, джи Олене, магарин ги шукар, дики видеш кара сположение. Само кола на чесу магена, помаре коментарат еден шай. Те бучери Фернанде, Бурхане, Елмире, Мана, чи со магена, со магена около кава. Шай, им само кола су казамолинавто мен са сојта не обхаля су дикенам. Магарин ги шукар, дики видеш кара сположение. А мен, значи, мангајате, пакерато ми ге, баше јакова своје офуцал, мангајана ќе керек, мал, многомет, мал, футбол, ки населва шуторизарите, живинал повторно о спорт, насама кате, о рома сарни. Лодеска кера поише лафи, ка джек джингл, пал до вакира на мен повторно го студи. Ако ќе имаме да седиме, дека треба повторно чија на некој мора стои да буштар вактија, магато ми е шукар дикиле да шкара сложиле море ми се, нормално ке реа пуше лафија, макето веснато ми е кратко, сада толто ми е значи буд појасно, магаја мен те кера ек фуцал, фуцал су значила, магаја ек мал футбол те кера, кова со кол значи гради мол, ко мал многомет, кова со кој на мен значи футболера, таре на селба шуторизари, таро маджари, таре мала, таро ѓорче, таро волко, таро водно, таре автокоманда, па таро Сара, иначе са својата на населбе Коскопије, значи кога ме футболера. Ема ла футболера, ма гаја, значи Товен, плати ме моментално је ка тикни плата, минимално телен. За почетак, е, ма гаја, значи те регистрина је клуби, кова клуби со Кавикинопе, значи ФК, футболски клуб, со кола, значи Шутка, пошто Оанав Тингарол Шутка. Тингарол или шај нешто ја верда. Ја да леске, а мен ка замолина саје прален, амален, пријателен кова, а ке е веќе дикава тума рекоментарна, че ка читина са со пишина на Сухерна, ка поздравина тумен са не, е нормално са тума идеја со етани. Шај ба керна менге, а мен од леске ја кала емисија кере, е мо од леске тане ја кала амала гостина ваш ја кала емисија, кова познато тумен ја начу Фернандо, Буркани, Алмири, Панда значи ја вера да играче со Итани исто кавено лада секоја петога гате, млинцар да кера лафи, е нормално Панда пуше буд појасно колото ми ги. Ама лани, каза молина автоме, значи са е прален, ама лен, пејнен, со Итани са. Масвате има буд погрешка. Соске о спорт, треба да ми е ки населва шуторизари. Соске буд жене, родена Стресвија, Калеския, Околеския, Калеския, Околеския. Ако, но не проблеми, а мен сем ромате поможина ако са, ама ка замолинавто мен, диќе на лица каја страна да, пошто, ака да сварно со етана, ака да трин мануша узаманде, значи ме, сар водители, гордина ама да леа со етани бари преспектива ки населва шуторизари сар футболера, врединена. Врединена значи бут, ака да ка трин. Шаве на чесују за манде, шаја комотно вакераото ми ги ме, шаја ола ки прва лига, значи те керен ко мал на гомот. Шај ко барода, те керен ки прва лига. А соски од ова, пример, мате керале амен, тоа мен Стресвија, тоа маро лично клуби, тоа е на мен амаре лична играчија, која со шај, значи, обуштар вактија те дол живо и утакмица, која моментално, значи, со ка бодринал, примете вакера, ако набутак е 2000 матичива, значи 500, 1000 души со ка бодринал, ака ле чавен. Емо долески, значи, мате джа лево, примени се букјате кера, тоа пијанице, тоа друга раша, тоа кава, тоа кова, на, значи,
од ова тоа, значи клубот професионално теѓано дека и силе апдейко шов тренико, и силе неделу такмица, теѓано терел питорвен, теѓано кај джава правилно друмот ово, е од ова тоа мене сасусием, ко тикне крајно доляка годинен, на јавлям. Точно му помога. Аке, Варо, поздрави што Джико Меси. О Меси да начи тренинги сто гостини Толомија, Матаро ни се причине со Синелярца Бутија, ема Долеске. Ја вере ми се овда колам и гостини, Варо, поздрави Челаја Джио Лесте. Значи шужи идеја крила баше акала са, те ове са сто бут Меси, ме пак јава дека акала тумаре коментара, акала тумаре идеја, са со Меси да начи пишине на мен нормално ка читинан. Алмир, со мисли на тој пример, те ја ке више форми римота на о клуби, козом највише требала играчи ја ваши јек клуби? Па, правилно, баш тој футсал, дешо шови играчи ја стандарт, ано, дешо шови играчи. Значи, дуго мајнем дешо стар играчи. Козом? Дуго мајнем дешо стар футболер. Значи, сав купно 16. Аха. Аќе осавио, значи, уникат, поздравенава са Арнен, идејата ни и феноменално, кога со, значи, прифатилна се идеја. Нормално, осавио ми би става дека овда е к футболери кога со сиреки населва шуторизари, ама довата на дова, о манги пили о живото и гарела ту тева кера ко дури пе кокоа. Ама овда ќе ткавала ка теко одмор, овда, значи, ко оле дек задоволство ек баро, задоволство кога со ите, но исто јар јако спортисти кога со мангела буто спорт, као овда те дичоно ќе те пратину таблица. Ген, Фернандо, ту мислава дека аки исто јарко спорт и сите ка шукар екипа, која со екипата ни, значи, таро Рамстор, кога со сварни сите ме негде шукар успех, ти си смени шукар екипа, тогаш више кој е професионално, мислава дека екипа, сар екипа, више ка мучала во крај. Ген, од ова, дали ту мислинеја сар ек футболери, дека, а кава сасу ке реале дека мислеја ку успена? Мислинава дека кава те кергим... Фер диреджи, па ке баро поздрав джи Олесте. Мислинава дека кава те кергим, ку успена бут кака ова, и шава, мислинава дека ку успена бут. После кава старно глад од боја те келе бут. Ту успене, значи, те гординето су келе си суски. Сар мислеја, на кава саса да ту успена, сар мислеја ти идеја, сар, джи те ева джи кодово успе, по твое? Огромната потрежене на шкара мен дека со иси многу што се шалва, а ла ескара на ме, за да те поможине, за да тоа овол нешто кава. Со ски нормално гаджи и чхибани, ола пески сложна која дава. Мисна дека нормално мора тоа сложна на шкара мен дека, за да те поможине на мен на шкара мен дека, тоа овол амаро со освен им со те хала мен, а јар са со тоа овол шалва. Ту, Буркан, ти визија сар, джико, кава за да те, значи, пошто кава више, почминаја, значи, почетак, со акирно пуре, пропо, джаја понеда. Добро, визија. Ту успејна сако па Орома те потрудине, те поможине. Од 24 вакти пала минди. Нон стоп е отрудине на пе, за да те кере на кава фуцава. Па анда лескри екипа. Па ме мисна, те исполни, нема деја визија, буш парко, веро, менги. Шоски, например, те джа те келе гаджинге, чиванинге. Кога ша е те кела Маринардовски, си јамен доста квалитетна, јако играча ки шут. Агер. Ме мисна, ша ти успејна. Алмир, ту по твоје? А ме исто подржне бут Кареме Фернандо, са сваќе јо Фернандо најшукар вакердо. Сад ќе каква Тереса, ка требал тоа посложна за Тереса. Моментално ди кажа дека и си бут стучке па спонжне на таре Европа им таре шутка ма репреля сарине. Ама ка требал харија калеске дате на сочинаво. Се подржнаме те шајат успена која кава, па после која успена која кава, па ка поможена пак дале ја вере да донацијанце. Пак играмо гледај седи ми дикот не ме пак ева дека сварно на каја идеја, значи сојта ни амиге, амигета на каја идеја, значи ко користе овол омал ногомет или о спорте джал англе, тоа е населва шуторизари, ева керато ми значи пак са окола сојта на футболера, тоа кера на само ти населва шуторизари, тоа спомнијали сто Буркани, о Алмири, исто Фернандо, мангена, значи са сојта на спортисти, ко Скопје или ке Република Македонија, са сојта на Рома, те по те овеначи кој е там кога со адаваначи ко подринен адава треси адава со курамели значи со капишно палата кера шутка или со било кова или рома со капишно на чадалеа ола ти клонем нормално кефе воле ола прескава ке ѓао Фернандо и ка шужо лафи дека джана ко турнира кога чика не јали Фернандо челена кова са воле а на палема тоа са јали добро ко турнира ке та джана Фернандо прилика козум публика ола политимета
И си доста, ама на едно два пример, етен со шај, пример тава лагјари, преку слъпно тара лоо чај тава со сен екипа Рамсон и бара позрав Джиленди, тава барах вода со авене, трија на сарам да жена гјар повеќе на несос гјари, кој ки буди некој кова, ама некој са се со магина, но не со авене. Омир, пошто веќе те вакера, аке лани, сијан сине финалисти, таро дел од турнири таро на село Шуто Ризари. Сар сине ти ке тева кера очувство кода моменти веше и ке тали баро и публика, баро народ или че по финал? Па, ди си мачела, сине ко турнири со напреварен, а сине баш пред до стадиони. Ама ке талем, че ко финале, ми ке та, ке чудима андреко терен, ми чуди сали. Значи, цело стадиони сине пред до ги публика, цело стадиони, а сине панда там. Тоа се не пада, таа пада на радост некој. А се бутбаро чувство, ќе да публикате чели. Ем те тоа свој не нешто, те дечено на тоа дека тоа свој не. Еј, а ти како на чиј магавате на тоа, пошто е ка турнири женети, ќе даме тоа кера пример по 2-3 милијарди на радост може повише, да. Мислава дека ќе та ка починула ка на превара тоа на кој такмичење ко кој ако дело, више ти такмичење пе, кој мислава дека кој бутбар и публика, ако си не си утамица дрби, ќер. Нормално те, ки втора лига на неја дала дерби бут на превара, мисли, на вама, ки прва лига си бут джака футболера, која ка вена дала футболера, менде, ака те ги шутка, мисли, на вама, дека не е тоа там, ки садаш. Сос ке, ки шутка, сар не запознаеме тај на кале спорта, јас има. Сар не джа не футболерен, мисли, на вама, дека кол бус шукара, ква ту спен јам, ша ту спен вам, мисли. Буркан, со мислењето повише побару успех во ламен ко мал ногомет примете во Краски тоа ќе јан дека на штелма која ќе прва лига, ама за едно две години ко ламен. Ако си наме побаре финанси, со мислење по твој, ша ли джаќи прво ли? Во прво беш мислење? Па, ако на во прво беш, тоа кера дито беш. Ако си нямаме финанси, значи ме 100% сум сигурно упракладувач чаве со Кела Валенца, да? Парко, со джа нямаме здраво живо, ме си надека 100% која ки прва лига. Аке, ко Денизи на чисто баро поздрав, Джико Елес Осман, Франческо на чисто баро поздрав, Джио Лесте, Джико Имери баро поздрав, Джико Неджо Бареа, Исмаил баро поздрав, значи бут жене, аке би че нам ја коментара дека сварно кај идејата ни бут шукар, дека кај идеја подржинала сари не, кова некоен са сте, значи баш и са, су подржинаме на пралја, ама треба да не видите вакера окола истоа гјар Мате Висра, поздрави неја, значи е Алмирески прале Дејане, гјар. Со овда е к дело таро, акава, значи поможинала мен овда, со дело ни се стресфијата вакера баш и паре, баш и о фуцал, со мангела, значи овда те поможинал. Ем са окола истоа вакер ја дека га потрудин опет, су силе паши ко кругу ни се мала, гјар. Си селе ди саве мала, исто пенја дека олада лендар да кара долди си е стресфија, ако са исто окола со ета не опраля. Ако примена штипом у жена ми тева кера, нели, паренцар, ша е окола дженава со ске бут, повише манушаа ке со ета на унеджо, баро поздрав Джиолесте, како джелео со ета на исто баро поздрав Джиолесте, па исто оседати тари Белгија баро поздрав Джиолесте, дикава дека овда пратиме на ке баро поздрав Джиолесте, целолески фамилијате, дека омагела Бутоспорт, ема ако шај начи ка замолинавен, ако нашти финансиски те поможи намен, ако шај начи шај преку Бишуштар Вактија, начи са и си телефони конта која са, преку Сарија, те ви чавнаме и начи дресија, тренерки или дисе, мајци или дисе, футбајла, кога ако довада, значи кога захвам, нели? Пошто, джанена дека од почеток, тано буд паро, нели, амера гјар, Фернандо, сарате, буд паро, после пало од ова, значи, сар се ово бештем, те кера е салија, лафи сар су киргем сари не, те кера, значи, опорво беш, прво, те ола кава футсал, те шај градинеале, со едно 10.000 евра, те ко старт, значи, те почина, тоа ме са условија, па понадолга, па кара кара и шо делески е нога, гјар. Каро дојк джингл тари режија, па повторно кираме кома на студио. Дали ше режија?
5-ката и бишу Штарбах. Стимирала тумаре бијава, најквалитетно техника ја, ко 4-ката и ко фул хаде резолуција. Стимира ја бијава, та и разна свечена церемони. Дуе камеренцар, кран камера, дрон камера, кера ја фотосесије, поканета и постерија, сарта и мини видео сторије. Рудинала тумеге тумаре бијава, те овенди креко лайвстрим, та ја одова директно ко YouTube, сарта и ко Facebook, ко те соковол дуе камеренцар, те оригинално ја директно тонеа. Повуте информација кој емајл vishustarvakti@gmail.com сартајко мобилно плюс тим овто ења ефта шоп панч дуј шоп штар панч нула. Единствено филм тај видеопродукција Трипикс Медиа тај Vishustarvakti. Хелу Саринење, значи аджи керајат мен Саринен ко Vishustarvakti.mk. Poštovane, dozvolite predstaviti na petom ime me Viki Nape, Dževat Ajmas, ime je malo kod te Šutka, a po momentu živi na val od ovog kapeš, ti Njemačka. Severo me po celom svetu molinava, te džanko internet, te dike na mali romani strana, Viki Nape. www.bishustarvakti.mk i sa amare romane romenda celo informacija ka šunen su izjate. Ujedno kjerlatu meni budbaru pozdrav kod na amare romane strana ujedno mandar za moli napetu meni morate vaki lati meni par na ekvar amare romane strana tani www.bishustarvakti.mk. Lijem da budu baro primjer, onoma slušati uspjenim ko život. Kada to mi budu baro pozdrav, amare romane strana, ujedno me prijatno. Аки Герман гледа седеме, дикот не е повторно на мен кога мора стоја да барао поздрави челаја джи. Ту мен да има кеја катарна читина кала коментара, барао поздрави ти челаја джи кои смети и со Евазовски. Со Вакирала на не лошно чавале на кеја и идеја деме кем исто агер деки си футболер, значи Тари Шутка, Таро Маджари, ем Бутија Вера исто агер, значи Таро Гьорче, Тари Маала, Таро Закучен, значи си бут шукар играчи, ако тани сој шужи и идеја тумари. Исто агер, значи баро поздрави челаја Джико Рахмани, баро поздрав Джиту Менде, ми мислава дека бут шужи идеја кеја. Е, маќе, значи сар не скоро вакерна, ки исто ака тедо меси вакерла, ми извинава сар неге дека треба ги умедате овавки емисијама поради причина, нормално си не лерца бути која, од ова дека нашти, ало, исто ака тоа савио да коментирала дека шужи идеја. Значи бут, дженеја ќе те памди сијамен, со исто агер Елес, осман поздрав джи ко Бурхани, ко Алмири, ко Фернандо, ко Симбати. Некој со стоја ке баро поздрав джи Олесте, да ке исто поздрави нела мен и Мерида, баро поздрав джи Олесте. Еми исто агер, значи са окола, са, супер идеја поздрава ке, значи исто седи Д, исто е да, значи поздрави нела са не, значи, а ке баро поздрав са окола, со оди ке, значи, со подржини на ке идеја. Со подрежина ќе о Јашко да значи баро поздрава Малалет, а ќе баро поздрави исто Џико Јашко, исто овда дело значи тано таро акала играчи Асокове значи тоа кера повикуме баш јака. Кола ме значи идеја нека вакрела Алмири значи сарта вакера пример, сарка почина сока почина, сар толен е бут појасно. Со значи нова значи о фуцал ма фудбал. Па значи ја си има фуцал ма фудбал ко превод тано професионално фудбал ко мал фудбал. Само извинам. Значи, акатетано о Неджо Исмел. Мео како Неджо, ки која лига, значи, као овол, ки Шутка. Ја верен царка такмичинето ме, аки, значи, акена како Неджо, Алмири, ка објаснил са, комплет, значи, ка се ка такмичинаме, ка се ама. Ша е? Значи, футсал, тано, ко превод, професионално футбал, ко мал футбал. Тамо, а дава. Значи, ко би си набхари повеќе за да ти се отнена кала Сарне Суди Кенамен. Сарне Суди Кенамен. Поздрав ќе Сарне Суди Кенамен. Значи,
Почетно требала ми ќе 10.000 евра. По почетно. Значи, требала ми ќе 10.000 евра башо регистрирави, башо судије, башо тренерке, дресија домашна, гостинска, ем футбол. Футбол е професионално? Професионално. Значи, месар судјана во ек футбол е тано 4.500 евра. Еди 70 евра тано ек футбол. А ми ги 10 футбола требала минимум. Јакна. Понадари со джала. Понадари джала дека не е тоа само, а ми ги баренге ака. Него кол кадетија, пионера, значи младинција, значи кол са ренге. Секој пример пе чаве шајте чивал, те тренирал, те платнил 500 динари кој мастек, да скрие чаве то веле спорско рекреација значи. Да. Без разлика, пример, овна джанлат кило футбол. Ка сикло? Кој веле, можел, те сикло, им те напреварнил пе градженца. Сар се опучля, а то во коментари, о како... Онеджо? Онеджо? Да. Сар со Акерге, значи, кај примарен на мен градженцар им чиваненцар. Романи екипа кова сама мен тари шутка. Пошто на Рома... постојнила джерку на Романи екипа? Да, е, джерку на нас не Романи екипа. А мен кова са Ромен, ка подржи не Ромен. А остало кој мен чиванен гаджа. Буркан, ту е кратко дел тоа кератара кова фуца со джанен со мислиње, значи? Па... Ја не су, нека фуца, теке опе шукар. Тоа во Ромала мисла дека... А ке значи исто о Неджо Исмил, почела значи дали ка ќе лопе 4 плюс 1 или 5 плюс 1, значи о футсал джана лопе дека ќе лопе 4 плюс 1. Да, ајде Бурка. Футсал ќе лопе 4 плюс 1, 5 плюс 1, значи ќе лопе, значи 5 плюс 1 ќе лопе улично футбол. А кога ќе лявише ка футсал, а дават ќе са професионално клуби више, тоа толку. 4 плюс 1 ќе лопе футсал, и ми мисла дека тоа ми е Романо клуби ки шутка да мисна дека буш карпо. А мене каде ко парко килае по трудинаме, машка раминди. Те кела шукар, па на кога кашуна дека си ами Романо клуби, Романо футсо, ма те кела минги, ами ге роминги, мисна каде ами дар максимум са. Сари нинги ко шукар мисна. Ту Фернандо? Исто се да снам, ја прале марканија сар со пенгио, онда ја ја тратол. Па ќе алија да исто Милан. Поздрав Сарнинге, Симбал Буркане, Мирша, исто Јарначи и Елмиреске, значи исто и Фернандоске, баро поздрав, а кај деми ки идејата не Бучукар, чавален дека керен ки право лига. Значи, Бангило Алија те поздравинала мен Сарне, на кеја мен да баро поздрав Джолесте, ма крила дека Танија кеја Бучуш идеја, ем точно право лига, со сварно пример со омагајата таквичина мен ко од ова дело. Од ова дано, бут шукара маланен, пошто аки идејата ни, дали бут джененцар, пиши нјома по Фейсбук, бут амала кола су надженавале, на ке баро поздрав джененде, не комен са сте, пиши нјема ге пораке во Фейсбук, шали ке реја лафи и симбат, баш и офуца, ме ва ке бим ше. Лава ке нјема ге нели, ме бут паро, сар кого, сар не тоа кова. Аки ге, бут, паро, поздрав, захвамо, значи, е салијаске, е чавенге со итане акате значи ко биштар вактија со возможни на мига савке емисијете кере молала со потрудинена пе буд која кава дело емо долеске со шаја ме значи амаротева кера со мислине за да ти скажинале преку отикне и крајна ем тумено долеја значи те сватинина мен амен со мангаја ем со итане амари де пошта малане која керавто ме значи буде не кере на лайф со нане потребно буќа. А да ватани ленгор, ама амен аджаја лајф. Амен джаја живо лајф, таро бишуштар вактија која сојтани сар медиум, сар телевизија, со презентирине, амари програма, ема амари цел со мангаја, те кера, амен ба кераја туменје ко бишуштар вактија. Ако примера кена прајля, со кој ги е пример тоа кера, дикенаме 5000 джене. Значи, со на дикляме на кола, шај дикенаме падо дова, ем те сватине сојтани амари деја. Герлиам. А ја ли човек? Пошто кава, амен со мангајате керале, амен мангајате керале, значи тоа са шукаре румеги, кијек, којек зелено светло, ти дикен амен, пошто пак е преска, о, како неджа опушлеам, Алмири шукар од Горингалески, ваке ја Алмири дека, амен кова единствено јек романи екипа, кеја деја втора лига, сар клуби, значи. Сар клуби. Добро, ваќе ќе намагледе седми дикутне, ме пак ја дека, акава са со Шунген, више познато тумење соски крила при соски на глафи, ме пак ја дека веќе скоро е кова сати ако на бут сием тумен за ракате, ем каде камен исто наредно петок, од Олеске пред те одјавинаваме, када глафи, значи прво е Фернандо, те одјавинаваме, Лески ко крајао, те вакира и мисла или идеја, ем Леско поздрав, джико са од дикутне, па те шуна. Пр
што се со својот неговите емисија. Тоа е со статута со Алена Кајана на емисија. Кајата на емисија значи Сари Ненгири. А кава значи ту потруди неа тоа ме значи обуштар вакти асарне. А кајата ни шун, а кава медиум значи, а кава медиум на Келева Кјулога тева кера тано Калескоро Колеску на. А кава тано медиум значи обуштар вакти со Керлапе. А кава тано се роменго. Ко цело свето. Ајде фермо. Не се нами фалески сарјаски. Со потруди на пето лакава аменца тоа шукари. Ја капел джикова мари праля, тема ена те поможинен, иншалла, одвата му шукара менгем сари нинге, позрнавам екипа шкорам со, нам саме мали. Буркан, ту те шуна? Па фора си има тоен са сте туме немам обиштар вати со потузини напе, те керен ге кромано фут со плуви, тоен са се сурки нема ке ту мари емисија. Тоен са стуло? Мисла дека, ака ја смисла бу шукар, па мари праля, мари пенја, таространство, нека поможинен козон сушер, то сваринга амари жил бади, јас мислам. Вода сали ненде, ки ме ки пара маршрутка, ме две пененде, ме прави се медија за да. Омир, ти шуна тук прав? Па прво овен са сте тумен со опоркна, а пак тоа августи ке емисија. Туда сме, да? Гудбар поздрав джико Салија, ме подржинавале бут со исилака идеја фижи. Е поздрав джики ме екипа Рома Шутка, джико Сава Малаки Шутка. Те поздрави на ме работникој ме Торки Пицерија Мандес, Керла Бутисте, Халаме Кана те поздрави на Абле Рамос. Ем, джики ми чајки перјанем, джику ми нико пошаване, баро поздрав. Аке, баро поздрав исто, Амендар да панем ти джико неджо. Со Вакирела никад не е паро само те мангаја од ова те керале, а ова, значи, во мангела те Вакирелко Аква, дека сварно шајте успејнако од ова. Аке, значи, исто, баро поздрав джико Джико Кемчо, баро поздрав Джико Морамал. Добро, овде нава дека народ тими оптимиста кале буќаќи ова крилапе дека паро на шти сиклювена демек 4 плюс 7 крилапе. Значи, увек, секоја играчи со починувате келе увек некојаш джанавате келе некојаш на. Ама дали буќаќи и си, значи, доктори. Ама доктори од овата на тренери, кова со класика волту? Ако дукалото то дан, ако нагелам кој доктори ти калеле, па на не никој ти калеле. Исто, ака ја да бути, ако мангија да келе футбали, ако мангија на чите сиклове, нормално, поари, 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 ка сиклове. А ти ја мангија да е седми, дикот не. Баро поздрав мандар, па не ти джиту меде. Мангато ми ја шукар дека ве тешка расположене со биштар вактија, пошто биштар вактија са со презентиринала тумиѓе, кој ти не е крајна, са со дикена. Сади ќе не значи бут шукар буќа, бут атрактивна буќа со десинила беки населба шутори за рил, со десинила беки Република Македонија, со десинила беко Скопје, та исто јарко Балкани, та и ке Европа. А каја телевизија увек та ни правди, са и Роменје, кола со дикенамен, ама мандарка за молинавто ми лично, поздравинавато маре фамилен, поздравинавато маре чавен и шалло дел на кадалто ме састипе. Ама кеја каја иде, со мангаја менте керала. Молинаат умен саринен, поддржи намен која кава, ем са окола прајля, пејна, мала, пријателја, са, судиќе намен, да за молинаат умен обиштар вактија и силјате контакт телефони. Кова со шајначи контактирене е Салијаја, Фердијаја, амаре мала со итена кате, но 124 часа обиштар вактија. Од Олеске контактирене Ленца, дали ка поможи намен со финанси, пример, тоа кера Паренца. Дали не се дреси кавичелени, дали не се и мајца, дали не се фудбаля, амен кова буд заквамло. Амен народајат мен да приме паре, ама ре керенги. Народајат мен да приме паре, нека сте поможина, нека сте керана. Амен родајат мен да паре, соске, тумен са околу со сијен приме костранство. Са со сијена кате, нели си тумен прајля, и си тумен пејна, и си тумен амала, и си тумен пријателја. Са, е ака на тумаре да прајля, ковен дел во таракава. Ем кале ни се од динари са плата, ем плюс на лете джани се буќа пример те керен со на не потребно. Од Олеске баро поздрав джиту мен дема гату мен ја локират и понадор ја чуен со биштар вактијем ни кај мен наредно пето кој нам ја значи, гостиме ја вера футболера тренасел во шуто Ризари, ем повторно ка керанаши лафи баши о футсал баши о мал футбол. Баро поздрав джиту мен дема гату мен ја шукар дикиве дешка расположене са е ромени. Джиго дикиве, чао.